Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa kulli man tabi'ahu bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Amma ba'da. Seluruh musyrifah Ma'had Al-Jamiah YIN Tulungagung yang saya cintai, saya banggakan. Seluruh mahasantri Ma'had Al-Jamiah YIN Tulungagung dimanapun berada yang saya cintai, saya banggakan juga, serta seluruh pemirsa yang mengikuti kajian kitab Uqudul Lijen dimanapun berada yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Syukur alhamdulillah, kesempatan kali ini kita bisa melanjutkan kembali kajian kitab kita, yaitu kajian kitab Uqudul Lijen. Mudah-mudahan diridhai oleh Allah, menjadi ilmu yang barokah, manfaat fid dini wad dunya wal akhirah, amin. Salawat salam barokah semoga senantiasa terlimpahkan ke pangkuan baginda agung Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam atas suri tauladannya, sehingga kita bisa keluar min dhulumatil jahli, dari gelapnya kebodohan menuju terangnya cahaya berubah hidayah ad-diniyah al-islamiyah. Baik, kita awali terlebih dahulu dengan hidayatul Fatihah sebagaimana biasa. La hadratin Nabil Mustafa Rasulullah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa junudihi wa ansarihi jamil ikhwani minal anbiya wal mursalin wal auliya wasyuhada'i wassolihin wal khulafa'ir rasyidin wal ulama'il amilin jami'il malaikatil muqarrabin. Wa nakhususan la hadrati jami' masyayikhina masyayikhil kiram wa asatidina asatidil kiram jami'il musannifin wal muallifin, khususun khasa ila hadrati muallif hadal kitab Syekh Muhammad ibn Umar Al-Jawi, la hadrati jami' ahli al-kubur minal muslimin wal muslimat, sun ahli kubur man hadara fi hadal majlis. Wa khususun la hadrati jami' talamidina sya'u lillahi ta'ala lahumul Fatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim, Maliki Yaumiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wassalatu wassalamu 'alaika wa 'ala alika ya sayyidi ya Rasulullah, alimni wa rabbini. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala lan dawuh sapa jeneng Nabi sallallahu alaihi wasallam, dawuh hakul mar'ati ala zauji, ingkol hakul mar'ati ala zauji. Hakul mar'ati utahe hake wong wadon ala zauji ing melarat ing atase bojo lanang. Emin hakiha tegese setengah saking hae mar'ah alaihi ing atase zaud, iku ayun imaha yento aweh mangan sapa zaud ing mar'ah. Idza ta'ima rikalani mangan sapa zaud, wayak suhalan yento nglambeni utawa nyandangi sapa zaud ing mar'ah. Idza tasa arikalani nyandang sopo zauj, walayat ribalan yento ramukul sopo zauj alwajha ing rai to ing wajah, ing indan nusyuzia tegese ing dalam nalikane murie mar'ah. Walayuqabbiha lan yento ora ngucapaken Allah sapa zauj bitasdidil muwahhidati kelawan tasdite bak kang den titik siji, maksuratan halidin kasra, maksuratan kang den kasra, aila yusmi'uha tegese ora ngrungokaken sapa zauj ing mar'ah makruhan ing perkara kang den sengiti, walayakul lan ora kena ngucap sapa
zauj qabbahakillahu engkol qabbahaki muga-muga ngalahake ing sira wadon sapa Allahu Gusti Allah. Wala yuhajaru lan ora kena ninggal sapa zauj. Wa fi riwayatin lan iku tetep ing dalam riwayat suwiji wala yuhjiroha utai lafat la yuhjiroha. Wala yuhjiroha lan ora ninggal sapa zauj ing mar'ah ila fil mabiti angin ing dalem nggon turu. Fil madja'i tegese ing dalem nggon turu. Indan nusyuzi nalikane muring atau purek. Amal hajru anapun utawi meneng fil kalami ing dalem omongan iku fa innahu mongko temen sentuhune al hajr fil kalam iku haramun haram illa li udhrin angin krana udhur suci. Rawahu ngriwayataken ing hadal hadis sapa Tabrani Imam Tabrani wal Hakim lan Imam Hakim am Muawiyah saking Muawiyah ibni Hayyatah kang dadi anak lanange Hayyatah di fathil muhmalati kelawan fathai ha bi fathil muhmalati kelawan fathai fa ha. Wa qala sallallahu alaihi wasallam hakul mar'ati ala zauji ayut imaha idza ta'ima wa yaksuha idza tasa. Jadi beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam sebuah riwayat hadis, sebagian di antara hak perempuan yang harus diberikan, ya, sebagian di antara hak perempuan yang harus diberikan oleh seorang lelaki atau yang wajib bagi seorang lelaki adalah memberikannya makan ketika dia makan. Jadi kalau pas laki-laki atau suami itu makan, maka seorang wanita juga harus makan. Artinya juga diberikan makan. Kalau seandainya yang laki-laki itu berpakaian dalam tanda kutip ya nyandang, golek baju ya, maka hak perempuan juga dibelikan baju oleh seorang lelaki. Artinya ada sebuah penghargaan, ada sebuah empati dari seorang suami kepada istrinya, ya. Itu penting bagi kita untuk mengetahuinya. Nah, wala yadribal wajha inda nusyuziha walau yuqabbiha. Jangan sampai kemudian memukul bagian wajah. Jadi kemarin diperbolehkan untuk memukul kalau misalkan seorang istri atau seorang wanita itu sedang muring gitu ya, itu boleh dipukul. Tetapi yang harus dicatat, jangan sampai memukul wajah. Boleh memukul bagian tubuh yang lain, tangane apa mungkin kakinya dan lain sebagainya. Tetapi dengan catatan sekali lagi tidak membuat cacat bagi istri, tidak membuat cacat bagi istri, hanya sebagai sebuah pelajaran supaya istrinya itu bisa lebih baik lagi. Dan juga nggak boleh untuk memukul wajah, apapun alasannya nggak boleh. Untuk bojo, bojone ditonyoni lah, itu nggak boleh itu ya, itu tidak boleh. Dan juga nggak boleh mendoakan keburukan bagi seorang istri, nggak boleh. Sebaliknya kita harus mendoakan yang baik-baik. Ya, wala yuhajjira illa fil mabit. Nggak boleh juga kita hajar, menahan diri, nyingkri wong wadon kecuali dalam hal tempat tidurnya. Artinya apa? Kalau misalkan pas muring, nggak boleh kemudian dengan alasan hajar itu terus meninggalkan rumah. Yang gone omahe dhewe itu nggak boleh istri ditinggalkan, atau sebaliknya itu nggak boleh. Ya hanya dalam hal tempat tidur, misalnya di kamar ini tidurnya di sebelah, atau misalkan ya kita enak nduramben, kita enak ngesoramben, misalkan begitu ya, atau di bawah, bukan di bawah kolong meja lah ya, di bawah kolong tempat tidur ya enggak.
Intinya di lantai begitu ya, misalkan. Ini hanya sebatas hajarnya itu. Nah, adapun kalau misalkan hajar dalam hal kalam bagaimana, dalam hal omongan, maka itu tidak diperkenankan. Sudah dihajar secara ini lah, omongan juga dihajar sekalian misalkan. Jadi itu tidak diperkenankan. Haramun illa li udhrin, kecuali kalau memang ada uzur yang itu memaksanya. Itu ya. Wa qala lan dawuh sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qala lan dawuh sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam ayyuma rajulin ingkol ayyuma rajulin utaing dindine wong lanang iku tazawwaja ngrabi sapa rajul. Iku tazawwaja ngrabi sapa rajul imra'atan ing wong wadon alama ing atase perkara kala kang kidik apa maminal mahari saking mahar au kathura utawa akeh apa ma laisa hale ora ana apa ma iku fi nafsi tetep ing dalem atine rajul ae qalbi tegese atine rajul apa ayu adya yen to nekani sapa rajul ilaiha maring imro'ah haqqaha ing hae imro'ah khada'aha mongko bujuk sapa rajul ing imro'ah famata mongko mati sapa rajul walam yu'addi halih durung nekani sapa rajul ilaiha maring imro'ah haqqaha ing hae imro'ah lakiya mongko tetemu sapa rajul Allah ing Gusti Allah yaumal kiamat ing dalam besok dina kiamat bahwa hale utawi rajul iku zanin wong kang dosa ai athimun tegese wong kang dosa al hadisan rusna sapa sira ing hadis ikra tegese maca sapa sira al hadisa ing hadis rawahu riwayataken hadzal hadis sapa at-Tabrani Imam Tabrani wa qala sallallahu alaihi wasallam ayyuma rajulin tazawwaja imra'atan ala maqalla minal mahri aw kathura laisa fi nafsihi ay fi qalbihi ay yu'tiya ilaiha haqqaha khada'aha famata wa lam yu'ti ilaiha haqqaha laqiyallahu yaumil qiyamah wa huwa zanin. Jadi siapapun lelaki yang menikahi seorang gadis, seorang perempuan ya dengan mahar yang sedikit atau banyak laisa fi nafsihi ayu adiya ilaiha, hatinya tidak ingin untuk memberikan hak bagi seorang perempuan, maka Allah Subhanahu wa taala khada'aha ilaiha haqqaha khada'aha tegese ya. Nah, jadi maksudnya di situ seorang laki-laki itu menipu, jadi menikah untuk menipu seorang gadis, seorang perempuan, famata walam yu'addi ilaiha, kemudian dia meninggal dunia sementara hak-hak perempuan itu belum diberikan kepada perempuan tersebut ya, hak-haknya belum diberikan kepada perempuan yang dinikahinya tersebut. Jadi orang menikah, seorang laki-laki menikahi seorang gadis ya dengan mahar sedikit ataupun banyak, tetapi dia tidak punya keinginan untuk memberikan hak-hak dari gadis tersebut, maka sesungguhnya orang tersebut ketika dia mati sementara hak-hak dari perempuan itu belum diberikannya, laqiyallahu yaumal qiyamah wa huwa zanin, besok dia akan meninggal, dia bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan berdosa. Artinya apa? Disinilah pentingnya. Jadi pernikahan itu satu ikatan yang kuat. Pernikahan itu adalah ikatan suci yang kuat yang menyatukan antara dua hati, dua keluarga. Bukan hanya pribadi seorang lelaki dan perempuan saja, tetapi juga antara keluarga dia, keluarga istrinya, kemudian juga lingkungannya dan seterusnya. Nah, maka oleh sebab itu seluruhnya itu harus betul-betul didasari atas perintah Allah Subhanahu wa taala, bukan untuk kepentingan-kepentingan pribadi apalagi menipu. Kalau seandainya dia menikahi seseorang dengan maksud tujuan untuk menipu, maka ketika hal itu dilakukan dan dia belum taubat, kemudian mati duluan, hak-hak dari yang lain itu belum ditunaikan, maka dia akan bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala dalam
dalam keadaan berdosa. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, dawuh inna min akmalil mu'minina ingkol inna min akmalil mu'minina, inna min akmalil mu'minina, temen setune iku luweh sampurnane wong kang iman kabeh. Inna min akmalil mu'minina, temen setune iku luweh sampurnane wong kang iman kabeh. Apane imanan imane? Ahsanuhum iku ahsanuhum ana luweh baguse mukminin. Ahsanuhum ana luweh baguse mukminun apane khulukon budi pekertine bi fi'lil fadhaili kelawan nglakoni pira-pira perkara kang utama wa tarkil radha'il lan ninggal pira-pira perkara kang ino utawa asor. Wa altafahum lan luweh welas-welase mukminin, arfaqahum tegese luweh welas-welase mukminin, wa barrahum lan luweh baguse mukminin bi ahlihi kelawan ahline mukminin. Ae min nisaihi tegese saking pira-pira bojo wadone man bi ahli kelawan ahline akmal, ngono ya, balik wong sing luwih sempurna kuwi, karena itu bukan jama. Abarrohum bi ahlihi kelawan ahline man, min akmalil mukminin, bi ahli kelawan ahline akmalil mukminin. Ai min nisa'i tegese saking pira-pira bojo wadone akmalil mukminin, wa auladihi lan pira-pira anake akmalil mukminin, wa aqaribi lan pira-pira kerabate akmalil mukminin. Rawahum riwayataken hadzal hadis sapa Tirmidzi, Imam Tirmidzi, wal Hakim lan Imam Hakim an Aisyah saking Aisyah. Wa qala sallallahu alaihi wasallam inna min akmalil mukminina imanan ahsanuhum khuluqan wa altafahum bi ahlihi. Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu bersabda, sesungguhnya seorang mukmin yang lebih sempurna imannya itu adalah yang lebih baik akhlaknya, ya. Jadi orang yang lebih sempurna imannya, wong gilek tondo tanda kalau imannya itu sempurna itu adalah akhlaknya itu baik, ya. Bifi'lil fadail, dia akan melakukan perbuatan-perbuatan yang baik, perbuatan-perbuatan yang utama, dan juga meninggalkan perbuatan-perbuatan yang rendah, perbuatan-perbuatan yang hina. Itu tanda kalau seseorang itu sempurna imannya. Makanya orang yang sempurna imannya, dia tidak mungkin melakukan hal-hal yang hina, melakukan hal-hal yang memperturutkan keinginan nafsunya, tidak melakukan hal-hal yang tidak ada gunanya. Kalau dia selesai dari satu urusan, biasanya dia akan segera menuju pada urusan yang berikutnya. Kalau dia diberikan amanah, maka dia akan menjalankan amanah itu dengan sebaik-baiknya, apapun itu resikonya, tanpa kemudian berharap pamrih atau mungkin balasan dari apa yang dilakukan. Itu adalah orang yang betul-betul akmalul mukminina imanan. Kalau dia bekerja, maka dia akan bekerja sesuai dengan kemampuan yang dimiliki, dengan seluruh kemampuan yang ada pada dirinya, baik itu diawasi maupun tidak. Itulah orang-orang yang akmalul mukminina imanan. Maka ada sebuah hadis Rasulullah yang lain yang menyatakan min husni imanil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Jadi sebagian di antara tanda bahwa seseorang itu sempurna atau baik imannya adalah meninggalkan hal-hal yang tidak berguna. Nggak kakean guyon, nggak kakean melakukan hal-hal yang tidak ada faedahnya dan seterusnya. Juga wal tafahum bi ahlihi, ya, dia juga memiliki rasa kasih sayang kepada keluarganya, ya, bi ahli keluarganya, ya, kepada istrinya, kepada anak-anaknya,
dan lain sebagainya. Wa qala lan dawuh sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam, dawuh khairukum khairukum li ahlihi. Ingkol khairukum khairukum li ahlihi. Khairukum utai luweh bagus-bagus sira kabeh. Khairukum utai luweh bagus iku khairukum luweh bagus sira kabeh. Iku khairukum luweh bagus sira kabeh li ahlihi maring ahline man. Li ahli maring ahline man. Halailihi tegese piro-piro wadon halaliman wa banihi lan piro-piro anake man wa qaribi lan piro-piro kerabate man wa ana utahe ingsun iku khairukum luweh bagus-bagus sira kabeh li ahli maring ahli ingsun. Rawahu riwayataken ing hadal hadis sapa Ibnu Hibban Imam Ibnu Hibban Imam Ibnu Hibban wa qala lan dawuh sapa Nabi alaihi salam, dawuh khairukum khairukum linisaihi engkol khairukum khairukum linisaihi. Khairukum utai luweh bagus-bagus sira kabeh iku khairukum luweh bagus-bagus sira kabeh linisaihi maring pira-pira wadone man utawa khairukum ngono ya kena linisaihi maring luweh bagus linisaihi maring pira-pira wadone khairukum wa ana utai ingsun iku khairukum luweh bagus-bagus sira kabeh linisai maring pira-pira wadon ingsun wa qala sallallahu alaihi wasallam khairukum khairukum li ahlihi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda bahwa sebaik-baik di antara kalian itu adalah yang paling baik kepada keluarganya, paling baik kepada istri-istri halalnya, juga kepada anak-anaknya. Dalam keterangan riwayat yang lain itu Rasulullah menyebutkan khairukum linisaihi, sebaik-baik di antara kalian itu adalah yang paling baik kepada perempuannya. Dan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu adalah orang yang paling baik kepada keluarganya, kepada istrinya, kepada kerabat-kerabatnya, anak-anaknya, dan seterusnya. Nah, ini penting bagi kita dalam menjalani kehidupan berumah tangga. Ketika kita sudah memutuskan untuk menerima pasangan kita, maka tidak boleh tidak kita harus menerima keberadaan pasangan kita apa adanya. Menerima istri, suami kita lengkap dengan berbagai macam kelebihan dan kekurangan yang dimiliki. Juga menerima segala kelebihan dan kekurangan yang ada di dalam keluarga masing-masing, dalam lingkungannya masing-masing, kebiasaan masing-masing, karena tentunya itu membutuhkan adaptasi, membutuhkan proses yang panjang yang tidak mudah, tetapi itu tetap harus dijalankan dan dipahami secara baik. Waruyalan den riwayataken anin Nabi saking Gusti Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu temen setune jeng Nabi iku kala dawuh sapa jeng Nabi, dawuh man sabaro engkol man sabaro man utai sapane wong iku sabar sapa man ala su'i khuluqi imraatihi ing atase alane budi pekertine bojo wadone man. Ala su'i khuluqi imraatihi ing atase alane budi pekertine bojo wadone man, atahu mongko paring ing man sapa Allah Gusti Allah minal ajri saking ganjaran mislama ing padane perkara akto kang paring sapa Allah Ayyub ing Nabi Ayyub alaihi salam atau kang paring sapa Allah Ayyub ing Nabi Ayyub alaihi salam ala balaihi ing atase balae utawa cobane Ayyub alaihi salam ala balaihi ing atase balae utawa cobane Nabi Ayyub alaihi salam. Fallahu mongko utai Gusti Allah
Fallahu mongko utai Gusti Allah iku ibtalahu nyoba sapa Allah ing Ayub iku ibtalahu nyoba sapa Allah ing Ayub bi arba'ati umurin kelawan papat pira-pira perkara faktimali rupane kasepen bondone Ayub bawaladi lan anake Ayub wa tamziki jasadi lan nyuwek-nyuwek awake Ayub wa hajri jami'in nasilan nyegae sakabehane manungsa lahu maring Ayub illa zauja tuhu angin bojo illa zaujatahu angin bojo wadone Ayub faina mongkon temen setune Ayub iku kana ana iku lau kedune Ayub min asnafil mali saking pira-pira wernane bondo apa ibilun unta wa bakaronan sapi wa ghunamun lan wedhus wa filatun lan ghunamun wedhus wa filatun lan gajah wa khumrun lan wa khimar wa khumarun lan khimar wa kanalan ono iku lau kedune Ayub apa khamsu mi'ati fidanin 500 bangunan ya tabiuha kang anut ing khamsumiati fidan apa khamsumiati abdin 500 kawula likuli abdin iku tetep kedhe saben-saben kawula imratun utawi bojo wadon wa waladun lan anak wa malun lan bondo wa kanalan ono iku ma'ahu sartane Nabi Ayub gumahu sartane Ayub apa salah satu nafarin telung pantan apa salah satu nafarin telung pantan kot amanu kang temen-temen podo iman sopo salah satu nafar bihi kelawan Ayub wa kanulan ono sopo salah satu nafar iku kahulan tingkah tuwa wa kanalan ono sopo iblisu nabi sopo iblis iku la yuhjabu raden aling-alingi sopo iblis iku la yuhjabu raden aling-alingi sopo iblis ansaiin saking suwiji-wiji minas samawati kang saking piro-piro langit fayakifu mongko meneng sopo iblis fihinna ing dalem samawat haitsuma arada ing dalem sekirane ngarepaken sapa iblis fasami amongko ngrungu sapa iblis salatal malaikati ing salate pira-pira malaikat utawa salatal malaikati ing oleh nyuwunaken pangapura ngono ya salatal malaikati ing oleh nyuwunaken ngapura pira-pira malaikat ala Ayub ing atase Nabi Ayub fahasada mongko drengki sapa iblis ing Ayub waqala lan dawuh waqala lan ngucap sapa iblis ilahi engkol ilahi duh Gusti ilahi duh pangeran kula nazartu ningali sapa ingsun fi abdika ing dalem kawula tuan Ayub rupane Ayub fawajatuhu mongko nemu sapa ingsun ing Ayub syakiran hale wong kang syukur hamidan tur wong kang muji ila walawib talaitahu angin lamun nyoba tuan ing Ayub ila walau
illa walawib talaitahu angin lamun nyoba tuan ing Ayub laraja mongko yekti bali sapa Ayub an syukrika anduh saking syukur tuan wa taati kalan taat tuan faqala mongko dawuh sapa Allah Gusti Allah lahu maring iblis intolik budalono sapa sira faqat sallattuka monggo teman-teman nguasaaken sapa ingsun ing sira alamalihi ngatasi bondone Ayub fantolaka mongko budalan sapa iblis wa jama'alan ngumpulaken sapa iblis afarita ing pira-pira kepolane afarita syayatini ing pira-pira kepalane setan wal jinlan jin wa qala lan ngucap sapa iblis lahu maring afarita syayatin salat tu teman-teman nguasani sapa ingsun salat tu teman-teman nguasani sapa ingsun alamali Ayub ing ngatasi bondone Ayub wa qala lan ngucap sapa iblis li ifrita maling ifrit minha saking afariti syayatin ikti meka nono siro al ibila ing unta waruati halan tukang angone ibil fakhrokha mongko nuli ngobongo siro ing ibil wari ayatiha sumaja mongko nuli teko sapa iblis ila Ayub maring Ayub fawajadahu mongko nemu sapa iblis ing Ayub qaiman hale wong kang jumeneng yusolli hale salat sapa Ayub faqala mongko ngucap sapa iblis lahu maring Ayub akhraqat ngobongaken ibila apa anaru geni ibila kaing unta sira waru tahalan piro-piro wong kang angon ibil faqala mongko dawuh sapa Ayub alhamdulillah alhamdulillah kabehane puji petang perkara iku lillahi tetep kedue Gusti Allah wa utawi Allah iku atoni ha paring sapa Allah ing ibil iku atoni hawa sapa Allah ing ingsun ing ibil wa utai Gusti Allah iku akhidhu hadat kang ngalap ing ibil kemudian Allah Subhanahu wa taala menguji Nabiullah Ayub alaihi salam dengan 4 macam ujian, yaitu dengan hilangnya harta benda yang dia miliki, anak-anaknya, kemudian tubuhnya itu tercapik-capik karena penyakit kulit yang dideritanya juga dijauhi oleh semua orang kecuali istrinya yang setia. Nah, jadi singkat ceritanya Nabiullah Ayub alaihi salam itu adalah seorang yang kaya raya. Dia memiliki banyak harta benda, memiliki banyak istri, memiliki anak yang banyak. Akhirnya dia menjadi seorang hamba yang taat, hamba yang senantiasa bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala, memuji Allah. Nah, si iblis itu dia diberikan kekuasaan oleh Allah untuk mendengar kabar-kabar informasi dari langit tanpa ada penghalang sama sekali. Nah, dia mendengar kabar informasi tentang ketaatan yang dimiliki oleh Nabiullah Ayub alaihi salam. Muncullah kedengkian di dalam hatinya. Pantas saja duhai Tuhan, matur kepada Allah,
Pantes saya Nabiullah Ayub alaihissalam, Nabiullah Ayub itu taat kepadamu, memuji engkau, ya karena memang dia berkelimpahan harta yang banyak, istrinya banyak, cantik-cantik, anak-anaknya juga banyak, dan seterusnya dan seterusnya. Coba saja kalau seandainya itu hilang semuanya, maka minta izin kepada Allah, supaya iblis ini diberikan kekuasaan atas harta-harta Nabiullah Ayub alaihissalam, kemudian anak-anaknya dan seterusnya. Nah, alhasil Allah kemudian mengizinkan kepada iblis untuk menguasai harta yang dimiliki oleh Nabi Ayub alaihissalam. Akhirnya benar diuji, hartanya kemudian habis, anak-anaknya, ya harta-hartanya kemudian habis. Apakah kemudian dia masih tetap bersyukur? Nah, ini diuji. Kemudian binatang-binatang ternaknya juga habis semuanya. Tapi ternyata begitu diuji dengan itu, tetap Nabiullah Ayub alaihissalam memuji kepada Allah. Dia tetap mengucapkan alhamdulillahirabbil alamin. Faqala Ayyubu alhamdulillah wa a'taniha wa huwa akhiruha. Jadi tetap memuji kepada Allah. Allah lah yang memberi, kemudian Allah juga yang mengambilnya. Kemudian lagi binatang-binatang ternaknya juga demikian diambil oleh Allah, diambil oleh iblis dengan cara apa? Ditendang oleh angin dan seterusnya. Ini cerita nanti setelah ini ya. Suma fa'ala mengkono gawe sapa iblis mithla zalika ing upamani mengkono ibil ila akhir bil konami kelawan wedhus warung ati halan biro-biro wong kang angon wedhus. Suma jaa mengkono tumeka sapa iblis ila Ayub maring Nabi Ayub. Wa qala ngucap sapa iblis lahu maring Ayub nasafat ngobrak-ngabrik apa arihu angin zauaka ing tanduran zuru aka ing tanduran siro. Fahamita mengko muji sapa Ayub Allah ing Gusti Allah wa asna lan ngalembono sapa Ayub alaihi ing atase Allah alaihi ing atase Allah. Ternyata kemudian itu dilakukan juga oleh iblis kepada binatang-binatang ternak berupa kambing serta ini ya, diobrak-abrik dengan angin yang kencang. Tetapi nyatanya tetap saja Nabiullah Ayub alaihissalam itu ternyata tetap memuji kepada Allah, ngalembono kepada Allah. Fumakola mengucap supaya iblis salidni mugi nguasaken tuan ing kula ala waladihi ing atase anake Ayub. Faqala monggo dawuh sapa Allah lahu maring iblis intalik budalana sapa sira kot salat tuka teman-teman nguasaaken sapa ingsun ing sira ala waladi ing atase anake Ayub. Fadhahaba mengko budalan sapa iblis ila waladi maring anake Ayub wazal zalalan gonjang ganjingaken sapa iblis bihim kelawan walad al-qasra ing kedaton wa kallabaulan bolak-balik sapa iblis ing koser famatu mongko padha mati sapa walad jami'an halis sekabehane. Kumaja mongko nuli tumeka sapa iblis Ayub ing Ayub wa akhbaruhu lan aweh werta sapa iblis ing Ayub bimauti waladihi kelawan matini anake Ayub. Fastaghfara mongko nyuwun ngapura sapa Ayub swastagfara mongko nyuwun ngapura sapa Ayub. Nah, begitu kemudian harta bendanya semua sudah habis. Harta benda semua sudah habis, ternaknya juga sudah habis. Kemudian diuji lagi. Ya Allah, iblis matur kepada Allah, ya Allah, berikan kekuasaan pada diriku untuk anak-anaknya Ayub. Akhirnya kemudian benar diizinkan oleh Allah. Allah kemudian iblis itu mengguncangkan kerajaannya Nabi Ayub
sampai kemudian anak-anaknya semuanya mati. Akhirnya dia datang lagi kepada Ayub, kemudian memberitahukan hal itu. Apa yang terjadi? Nabi Ayub ternyata tidak mengeluh sama sekali, dia justru mohon ampun kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tumakola mongko nuli ngucap sopo iblis, salitni mugi nguasaaken tuan ing kula ala jasadi ing atase jasate Ayub. Faqala mongko dawuh sapa Allah, salatuka nguasaaken sapa ingsun ing sira ala jasadi ing atase jasate Ayub ghaira qalbi sakliyane atine Ayub walisani hilan lesane Ayub wa akli hilan akali Ayub. Ternyata iblis belum cukup, telah merusak seluruh harta Nabi Ayub alaihi salam. Harta sembendasnya semuanya sudah habis, anak-anaknya semua sudah mati. Belum cukup bagi iblis. Iblis kemudian minta supaya diizinkan untuk menguasai seluruh jasad dari Nabiullah Ayub alaihi salam. Apa jawaban Allah Subhanahu wa ta'ala? Oke. Ya wes, ora apa-apa iblis, gampangannya mungkin seperti itu. Salatuka ala jasadi, aku persilahkan, aku kuasakan jasadnya Ayub kepadamu, kecuali ada catatan, kecuali hatinya, kecuali akalnya, kemudian lisannya. Ini silahkan kamu merusak seluruh tubuhnya Ayub mulai dari kepala sampai ujung kaki, enggak apa-apa kecuali bagian-bagian itu. Fadhaba mengko budalan sapa iblis ila Ayub maring Ayub, fawajadahu mongko nemu sapa iblis ing Ayub sajidan ali wong kang sujud. Fajaa mongko tumeka sapa iblis mingkil bali wajhi saking arah wajahi Ayub, wa nafakhalan damu sapa iblis fi man khirabihi ing dalem bolongan irung lorone fi man khiraihi ing dalem bolongan lorone irunge Ayub. Nafkhatan kelawan pendamu utawa tiupan ista'ala kang murub minha saking nafkhah apa jasate Ayub. Wa alan tumibo fi ing dalem jasadihi apa hikatun gatel, fahakka mongko ngukur sapa Ayub ing hikah biadfarihi kelawan piro-piro kelawan piro-piro kukune Ayub. Hatta sakotot sehingga gugur apa atfar kullahai sekabiani atfar. Tuma hakkaha mongko nuli ngukur sapa Ayub ing hikah bil masuhi kelawan dodote bil masuhi kelawan dodot al khosh nati kang kasar apa masuh. Summa bil fakhari mongkon li kelawan kreweng wal hijarat lan watu. Falam yazal mongko ora gingsir sapa Ayub iku yuhakkiha ngukur sapa Ayub ing hikah hatta taktoa sehingga tatu apa jasate Ayub wa an tanah lan bajin apa jasaduhu. Fa akhrajahu mongko ngetakaken ing Ayub sapa ahlul qaryati ahline pedukuhan. Wa ja'aluhu lan dadekaken sapa ahlul qaryah ing Ayub ala kanasatin ing atase pawuhan lahum keduwene ahlul qaryah. Wa ja'alu lan padha ndadekaken sapa ahlul qaryah lau krana arek Ayub arishan ing omah-omahan wa hajrahu lan ninggal ing Ayub
wa hajarahu lan ninggal ing Ayub sapa annasu menungso kulluhum yaskabianin nas illa zaujatahu angin bojo wadone Ayub al-musammatu kang den al-musammata kang den arani sapa zaujatah rahmatan ing aran rahmah fakanat mongko ono sapa rahmah iku tukhdimuhu ngladeni sapa rahmah ing Ayub bima kelawan perkara yuslihuhu kang bagusi apa ma ing Ayub wa ta'tihi lan nekani sapa rahmah ing Ayub bit'ami kelawan panganan wa hajarahu lan nyingkrih ing Ayub sapa salah satu pandang telu alladzina rupane wong akeh amanu kang padha iman sapa alladzina walam yatruku lan ora padha tinggal sapa alladzina dinahum ing agamane alladzina. Jadi singkat cerita, setelah ternyata harta bendanya habis, binatang-binatang ternaknya juga habis, anak-anaknya juga sudah mati semuanya, ternyata hal itu tidak membuat Nabi Ayub hatinya berubah. Dia tetap saja bersyukur kepada Allah, tetap saja menjadi seorang hamba yang solih, yang taat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dalam setiap kesehariannya. Nah, kemudian iblis minta izin lagi supaya dia diberikan kekuasaan atas jasad dari Ayub. Dan benar Allah mengizinkan itu. Begitu Allah mengizinkan, dia datang mulai dari wajahnya, kemudian meniup meniup lubang hidungnya, sampai kemudian Nabi Ayub alaihissalam itu merasa gatal, sakit, gatal-gatal sing itu tidak bisa ditahan, dikukuri dengan kukunya sampai kukunya kemudian copot semuanya, berjatuhan. Dia ambil kreweng digosokkan, sampai ambil batu digosokkan ke seluruh tubuhnya. Ternyata itu semuanya juga tidak merubah Nabiullah Ayub alaihissalam untuk tetap taat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, inilah hal yang sangat luar biasa yang patut untuk kita tiru dari Nabiullah Ayub alaihissalam, bahwa dunia ini merupakan titipan dari Allah Subhanahu wa ta'ala yang tentunya sewaktu-waktu ketika diambil oleh Allah kita tidak bisa menolaknya. Pun pula yang harus kita pahami bahwa ternyata ada di antara penyakit-penyakit, bencana-bencana yang itu disebabkan oleh ulah dari iblis sakbolo tentarane. Itu ada kemungkinan seperti itu. Oleh karena itu kita mohon perlindungan dari Allah, mudah-mudahan kita semuanya diselamatkan dan kita semuanya menjadi orang-orang yang senantiasa taat kepada Allah dalam keseharian kita. Ketaatan kita tidak akan pernah luntur meskipun kita diuji oleh Allah dengan berbagai macam ujian yang berat dalam hidup ini. Terima kasih, cukup untuk hari ini dan kita lanjutkan insyaallah di esok hari. Kita tutup dengan bacaan hamdalah, alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.